Posna krem supa od belog pasulja. Sastojci za posnu krem supu od belog pasulja: 100 g belog pasulja, 3 kašike ulja, kašika brašna, 1 manja glavica crnog luka, kašičica aleve paprike, 1 list lorbera, biber, so. Posna krem supa od belog pasulja se priprema na sledeći način: pasulj potopiti da odstoji, oprati i odcediti. Potom pasulj i list lorbera kuvati sa malo vode dok ne omekša. Odvojiti 2 kašike kuvanog pasulja na stranu. Ostatak propasirati zajedno sa vodom i dodati bibera po želji. Brašno propržiti na ulju da potamni, dodati luk i alevu papriku i izmešati sa propasiranim pasuljem. Promešati, posoliti prema ukusu, dodati pasulj koji smo odvojili, doliti 1 l tople vode i kuvati još 10 minuta. Za najnovije recepte kliknite subscribe, like i zvons, svaki dan najnoviji recepti, zato nas zapratite.